Selamat siang, salam sehat selalu dari RJK Channel. Kali ini dapat konsumen mesin kulkas sunken 1 pintu. Ini dengan kerusakan pintu dibuka, listrik langsung jeglek, tidak mau hidup. Ternyata ini kebakar dalamnya, kemasukan air. Saya siapkan, langsung dipasang. Termostatnya sekalian ganti ini termostatnya. Nah, nanti coba
lagi. Hari ini udah kelar juga untuk penggantian termostat sama fittingan lampu yang konslet. Hidup lagi, tadinya dibuka lampunya langsung jeblek semua. Oke, sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.